Yuh hear dat? All I hear is silence. Exactly. Him seh everything else, but him refuse fi seh Dada. A rage bait him a rage bait mi, though. Yup. Mi know. And when mi ask di manager fi a refund, she a go laugh inna mi face. A who gi yuh joke, jankro? Pickney constantly bathe inna di baby oil. And di worst part bout it is too often mi buy baby oil, di cashier dem think seh mi a keep Diddy party a mi yard. Him seh, "Weh!" And mi seh, "Wait, dat game yah can be multiplayer, yuh know, mek mi lock in." Weh! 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 Do you think parents should spank their toddlers? If dem put fi demself and others in danger, then absolutely. A him a owner fi yard, weh di rass fi a do yah? But they're so cute though. Nothing nuh cute bout wiping doo-doo stain offa every bloodclaat wall inna mi house. Yesterday a inna di garage mi go find him a work pon him car. Mi just lock back di door and go siddung pon di couch and watch Miss Rachel, boss. Him is a nightmare. It's as if Boss Baby was Jamaican. Yeah, dawg, but how yuh know dat?